Achuk di chair damni no. Tam nwng hostel o join ni phuru theke bwrwi hostel naising hwnsa. Bathak di ang wansugwi kok sawana. Ang bwrwi rok pant nugwi tongwi simi bwkha. Tam nwng sago antes kwrwi da ni nanan pant nwng ba naima bwla sa bui bai nukjak tam hwnjak. Nwng tam hwnwi sama kwlai nana saya swkang bwla ha suda hera. Swi bwsa nwng nini nana pant nai kwlwgwi tong da suda swi bwsa ani pant painda. Ang nini pai ang tang hwnsa nini no ang ni hini se nango. Thode ano. Swi bwsa sago kisa phano andas kwrwi da nini. Antas bor ton bang saimiya. Bolot. Nwng a jespan dang khatiya. Jespan satung na. Agana kok badar tang non kaisa question swngana. Thasu kota bada thai. Sir, nwng lekhani di. Ang ba non se swngla sam fok nwng tam lekhnai ringi da bolot jat. Kenjo asana jat. Sir, kenjo ano bwkhap chakhe Maggie hengo. All the best. Tamo nwng nana amtwi khe sai khika tabuk tam nwng pant ni roslang ma saring khe sebi rohorno. Baganja salani thaske sebi rohordi ang amni khe just thwini khe kapsa khanil gana no. Sibsa musuk sa asuda kutar bacha nodir puti kohan theke ache bal. Bal, ami jonmo theke na asuda. Amar poribar sob asuda. Tor moto asuda ami ajgai dekse bal. Ami sokol theke oi bal, ratir oi bal, ami monoi bal. Tumi ekhono bal, ekhono bal, sokole bal, rate bal, nin bihigo sinal. An bihiren dini seme diba. Ang bagwi nihing bladder hengta. Ang bihik sinal phano ang twi tongna bole. Abono ang bagwi simal kaham. Nwng tamo sana tongba. Nwng ha sudang ang jibon nukya kho. Nai khana nai rwdi. Musuk nokhor sene. Ros kap sama nung ekhang nokhoya. Boro no ros ros thaning mo naisa nok nokhor thanai. Nihi ros khana sang nokhoya tini. Ano jes kabang khanma no. O kwpal.